Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang mahasata, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow!
kahapon. Osmong ang liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV, Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tigrisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's rock. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV.
Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Anem. Ano? May audio na kita. Pagyari sa mapagko. Okay na? Ano kita digdigari, kita digdiyo tigaing ko. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya nin Albay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Late na kita. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong aldaw ni Miyerkules, Wednesday na po. Bet sa 13 na kita ngunyan kang bulan na Disyembre. Taon 2023. Kasabayan po nindo ako sundo kita alas 9. Kore-restoryahan naman lamang kita kang mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, December 13. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Siyempre mga tugang sa may mga okasyon, dahil nindo paglingawan sa kuyang tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man po kibang maingatkan kung di kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na sa muya pong pagkikitumamay, sa may mga kasakitan para hinatabi ka mo. Sige tabi mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini, ang sa indong servidor asin taga-reparo. Live na po kita mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Nila Tuon. Kasabay po dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot din maugmang pataratara sa lampang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa inyo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po sana kitang happy, enjoy, asin, relax. Relax lang kita. Paano tayo nita 37 minutos na. Good morning tabi kay Ma'am Maria Elena Yamamoto, kay Ma'am Nilia Marcaida, kay Sir Cassie William. Pasensya na kamo ha.
Dahil pa naayos kan sa tuyang engineer. So sa tuyang ikipahe. O kaya nasa emergency broadcast kita ko niyan. Ibiyogon mo yan. Pati naman sa Facebook ko dahil naglaog sa audio. Ano daw tabi ni Sir Cassie William kung ikwadigdinging kanto. Karinaing kanto kita digdi. Kumusta tabian sa tuyang audio? Ano ni, pwede na mong pagtyagan mo na. Tsaga-tsagaan ta mo na taho, tutig ayos pa kan sa tuyang mga engineer. Yari Kenny. Sige po sa mga parantabay niyan to, paki-share po, paki-like and share kan sa tuyang programa. Mahiling man naman kang iba. Ano ba na pahitiningon yan ini nag-arog Kenny? Okay na. Pwede na ining pagtyaga-tyagaan mo na ha. Tyaga-tyagaan ta mo na habang day pa na aayos. Sa tuyang ikipahe. Ay, nay ka po. Papirangal daw na sa Pasko na. 12 días. 12 days na sa natabi. Pasko na sinta ko. Ano nga yan, maray na bareta ngunyan? Uy, may maray na naman na bareta sa mga kawani ng gobyerno. Kamu talaga ang the best. O kaya, ikusi-kusi man tabi nindoan sa indong trabaho. Kuha na naman kamo ki bonus. Ikuha na naman ki insentibo. Ang mga kawani ng gobyerno makakaresibin na naman kamunin service recognition incentive na dai mababa sa 20,000. Luguyugon mo yan tabi Sir Cassie William. Ayos pirmado na kan sa tuyang presidente. Yugugon man. Kaya Merry Christmas kunyan sa mga kawani ng gobyerno. Kamo na sa nangaya ang maray sabi man kang aki. Sana all. Ang December 26, tama, Martes yan na di. Pigdeklarar po kan sa tuyang presidente na special non-working holiday. Nganing sumay mga hangover sa Pasko. Lalo na sa mga kawani ng gobyerno. Dawa bumuro yung kamo sa Pasko. Pag petsa 26, deklarado na po yan na special non-working holiday. Ayos Oy, sukaso tabi kang COVID-19 digdi po sa Pilipinas kung mahal. Luminang ka po ni na 36%. Sus ko po. Pahit siya na kawa. O ni pa mga tugang ang Department of ang Department of Agriculture digdi sa Bicol Region ipagpaingat po ang publiko sa pagpagkaltabi ki karne nin urig. May nanutarana naman na igwak po ki ASF sa Bicol Region. Ingat lalo na sa mga nagbubuno sa nabaga dyan sa Buro Barangay. O si bagayan tabi sa Rabier nga mabuno kami ipapa-order. Dahil man po tig-inspeksyon kang meat inspector. Nako. Ingat tabi ka mo sa pagbakal kang karne. Yo. Di na nga kita tatig pa utak.
O di, so transport mga tugang, may ikakasana naman sindang strike sa aga hanggang sa Biyernes. Pero pinanginutan na bagakan sa tuyang presidente. Dahil at extension. Isus ko. Ano pa ang serbikan sa indong pag-strike? Ayan tabi mga tugang sa tuyang pag-orerestoryahan niya na Miyerkules. Mga tugang, ang programang ini o kaya ang oras po 43 minutos. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. Hanapon lang po nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali lang po nindo yan makuha. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. At yan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po kidorm, available po ang MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, Ohio gozaimasu. Thank you po. Merry Christmas. Ingat tabi permi. Siring man mga tugang, ang oras na yan asinang programang ni daraman po sa tuya ni Vice Governor Ati Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Sabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad na sa pag-asenso, City Councilor Rener Burse, ang siyudad din Tabaco. Si Congressman Atty. Jel Bongalon kang AKB Party List, thank you. And kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang SB Malinaw, thank you. Kay Mario Castelo, good morning. Kay Sir Noli Kamba, good morning tabi sa Gabos. Yan, good morning man tabi sa Indo. Sa mga nakatutok na sa tuyang unyan, paki-share na lang po kan sa tuyang programa nganing mahiling man po kang iba. Sige ha, ramon ta muna ang magiging kamugtangan kan sa tuyang panahon. May mga parte, may mga lugar tabi, mga tugang na may nabigla na sa nanguran. So, aramon ta muna ang magiging kamugtakan sa tuyang panahon. Nasa linya na ang Pag-asa. Oy, Pag-asa tabi, maray na aga sa Indo. Pag-asa, please come in. Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy po na umiwas na northeast monsoon or amihan dito sa malaking bahagi ng Luzon, habang ang easterly naman o yung hangin galing Pacific Ocean ay siya nagdadala pa rin po ng mainit na panahon in many areas of southern Luzon, Visayas, and Mindanao. Bagamat wala po tayo nakikita na bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility hanggang sa Friday, patuloy nating minomonitor yung cloud cluster or kumpul ng ulap po dito sa may Central Pacific Ocean. Patuloy kasi itong lumalapit sa ating kalupaan, at hindi rin natin inaalis yung chance na maging low pressure area po ito sa susunod na 24 oras. Itong low pressure area, weather disturbance po na ito ay posibleng pumasok din ng ating Philippine Area of Responsibility over the weekend, maring Sabado or Linggo, at magpapaulan sa malaking bahagi ng Visayas and Mindanao early next week. Kaya patuloy po natin itong mamonitor at lagi po magantabay sa ating mga updates. Dahil po sa northeast monsoon, asahan ng maulap na nakalangitan in eastern Luzon, particularly sa may Cagayan Valley, Aurora, northern portion of Quezon, at mga probinsya pa dito sa Cordillera Region, kabilang ng Apayao, Kalinga, Mountain Province, and Ifugao. Sasamahan po ito ng mahihinang pag-ulan at bahagyang pagbaba ng temperatura lalo na ngayong madaling araw and even mamayang gabi. At dito naman po sa may natitirang bahagi ng Central Luzon, Ilocos Region, Abra, and Benguet, bahagyang maulap hanggang kuminsan maulap ang kalangitan na sinasamahan lamang din po ng mga pulupulong pag-ambon dulot ng northeast monsoon. Dito sa Metro Manila, rest of Calabarzon, Bicol Region, and Mimaropa, asahan naman yung bahagyang maulap at minsan maaraw na kalangitan na sasamahan din ng pag-init ng temperatura. Possible po yung hanggang 33 degrees Celsius over Metro Manila, ilang bahagi po ng Calabarzon na dito sa may lalawigan ng Palawan,
then may chance ng mga pulu-pulong ulan lalo na sa may eastern portion of Bicol region. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, mayroon po tayong bahagyang maulap at minsan maulap na kalangitan, dulot po yan ng easterlies. Asahan din po yung mainit at malinsangang panahon hanggang 31 degrees Celsius. Meron lamang tayong mga pulu-pulong ulan or localized thunderstorms sa may northern Samar and eastern Samar, habang mababa pa yung tsansa ng ulan sa ibang bahagi ng Visayas. Sa ating mga kababayan naman po sa Mindanao, bago magtanghali, mataas ang tsansa ng pag-ulan dito sa may Davao Oriental, Davao de Oro at sa mga probinsya pa ng Agusan del Sur and Surigao del Sur. Dulot po yan ng easterlies, habang bahagyang maulap at minsang maaraw in the rest of Mindanao. Pagsapit ng tanghali, asahan yung maiinit na temperatura kagaya na lamang sa may Zamboanga City, Cotabato City and Jensan, kung saan posibleng umabot sa 34 degrees Celsius yung ating maximum temperature. Then pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, bahagyang maulap at nagiging maulap sa maraming lugar pa rin dito sa may Caraga region and Davao region, at may chance rin po ng mga localized thunderstorms pa rin. Dahil po sa amihan, meron pa rin tayong maalon na karagatan sa malaking baybayin po ng Northern Luzon, kung saan hanggang 3 metro ang taas ng mga pag-alon. Delikado po ito sa ating mga kababayan na nangingisda at yung may maliliit na sasakyang pandagat. Posible rin po by tomorrow, magiging maalon na rin sa silangang baybayin pa ng Central, Southern Luzon at Visayas. Dulot din po yan ng northeast monsoon. Habang pagsapit naman po ng susunod na linggo, maaring as early as Saturday evening, ay magkaroon tayo ng gale warning sa malaking baybayin po ng Northern Luzon pa rin dahil sa panibagong bugso ng northeast monsoon na maaaring mas malakas. By tomorrow, asahan pa rin po ang malakas na northeast monsoon sa malaking bahagi po ng Luzon. Pagsapit ng Friday, bahagyang hihina ang amihan. Then pagsapit ng Sabado, ay unti-unting lalakas muli ang northeast monsoon dito sa may extreme northern Luzon at maaaring magdala ito ng maulang panahon simula po sa Sunday hanggang sa mga susunod pa na araw over the northern and eastern portions of Luzon, habang yung ating monitor po na weather disturbance or kumpul ng ulap ay posibleng pumasok sa Sabado or sa Linggo at magpapaulan sa eastern portions of Visayas and Mindanao. So kung dito sa Metro Manila, for the next 3 days, wala naman po tayong dapat ipangamba. Pwede pa rin po maglaba at magsampay dahil sa bahagyang maulap at minsang maaraw na kalangitan at yung mainit na temperatura nandoon pa rin po between 32 to 33 degrees Celsius. Sa madaling araw, possible hanggang 23 degrees Celsius na minimum temperature. Sa ating mga kababayan po dito sa Baguio City, very ideal pa rin po yung pamamasyal at paglabas ng bahay, bahagyang maulap at minsang maaraw sa umaga, then pagsapit ng hapon, minsang kumukulimlim yung panahon, pero makakaranas lamang po ng mga pulu-pulong mahinang ulan, dulot pa rin ng northeast monsoon. At yung temperatura posibleng bumaba sa 15 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Bicol region, particularly dito sa may Albay, maulap na kalangitan ng iiral, lalo na dito sa may Camarines Norte and Camarines Sur din po, dulot po yan ng shear line or yung pagsasalubong ng mainit na hangin na easterlies at yung malamig na northeast monsoon. So dito sa may Bicol region, meron tayong kalat-kalat na ulan and thunderstorms by tomorrow. Kung lalabas sa bahay, magdala po ng payong. Pagsapit ng Friday hanggang sa weekend is bahagyang maulap at mas madalas yung maulap na kalangitan na sinasamahan lamang ng mga pag-uulan, dulot din po yan ng easterlies pa rin. Sa atong mga kaigsunan din na over Metro Cebu, Thursday hanggang Saturday, bahagyang maulap at madalas maaraw ang kalangitan sa umaga na nagiging maulap din po pagsapit ng hapon hanggang sa at sinasamahan ng mga local storms, dulot din po yan ng easterlies. At panghuli sa atong mga kaigsunan din na over Metro Davao, Thursday hanggang Friday, bahagyang maulap man ang kalangitan na meron din mga localized thunderstorms lalo na po sa gabi hanggang madaling araw. Sa Sabado, mas madalas ang mga pag-ulan lalo na po sa hapon hanggang sa gabi, dulot ng possible na weather disturbance. Yung trough nito ay siya nagpapaulan po sa may eastern portions of Caraga and Davao region. Ang sunrise ay 6:12 in the morning at ang sunset po natin ay 5:28 pa rin ng hapon. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estarehan na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV.
bumangon, tayo'y magsilakad at masiglang tumuhin ang ating salita. Okay, sige tabi mga tugang, salamat sa pag-asa. Tuluyan ng higis upang tayo Di may share line kita sa Bicol region. Kaya pala may mga pag-uran-uran na di. Pero okay. Okay na yan. Normal na yan. Normal yan pag-araw kaning bulan na ng Disyembre. May mga pag-uran-uran talaga. So, importante, magdaraki panangga sa oran. Yo. Pinaka-importante dyan. Magdara po kipanangga sa oran. Ganing day mauranan ang bumbunan. Sige. Mga tugang alas 7:53 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, mabibiti naman sa na kita. Mag-commercial na mo na kita. Sir Noli Kamba. Commercial na mo na kita. Panontayan ta na late na kita. Ay, ingat-ingat na sana tabi kita ha sa mga mabiyarahe, sa mga pasiriring sa mall. Magdaratabi ka mo ki kadapol na pasensya. Lalo na sa mga mainiton ang alimanta, lalo na sa mga driver, ikos pag natatraffic, lusot digdi, lusot duma, problema. Baka tabi makalaog ka mo sa problema ado. Problema lugod na boto nindong niya na Pasko. Kay Vic Jan Baloncio Bilanghel. Good morning tabi. Pag-greet na tabi ang sa kuyang agom na si Emma Banico. Yan, Ma'am Emma Banico, good morning. Bigbabati ka po kan sa imong ago. Para mo kan mga inot na panahon, may mga puro pag-greetings ngaya ang sa imo ngayang secret admirer. O kang naagom na day na lamang pigbabati. Iyo, kang inat bagakan mga teenager kita di. Lalo na sa may mga request and dedication sa mga FM station. Iyo pigpapagrit man ang gadso sa kuya ngayang secret admirer. From your secret admirer. Ang nagkaaragom na tabi, Sir Vic. Nain na lamang pigbati si Missy. Maray si Sir Vic. Katigbati niya si Ma'am Emma Banico. Yan ang pwerte. Gari mapapaskuan ka kay Nini Ago mo. Gari mapapaskuan ka kay Nini Mrs. mo. Pwede baga ngayang si Ma'am Emma Banico gari makakareceive kang sub service recognition incentive, kaya nagpaparamdam na si Sir Vic. Kundo daw ngayon dyan. Kundo daw ngayon ko dyan. Mga pabati-bati mo ngayang ya. Dahil ka ngayang Panginoon. ay, ano masanhan, joke sa natabi ni Sir Vic. Bawal lang kidit. Relax lang kita, relax. Yo. Ang kaipuhan tangon yan, magbalon kita ki dakol na pasensya, tailingan na po nindo. Tailingan na po nindo ang sitwasyon. Pag luminuwas ka sa arong mo, siguradong matatrapik ka. Pag nagbakal ka naman kikaipuhan mo, halimbawa, dahil ka pansahog na asin, para asin ang babakalon mo Sir Vic diyan sa saudan, mapila ka sa pagbayad. Yan ang problema ngunya. Kaya tipisilon ngunyan magparasaod-saod, ano? Dahil na po ka mo magsarabay-sabay, tapirang aldaw na sana, Pasko na.
tayo'y manala. Kaya ilingan nindo mga tugang, puros na yaon sa sauda. Tayo'y magkakaroon Sabi o garing terios ng Pinoy. pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit. Sige po mga tugang, ikuha na lang po kita 3 minutos bago tabi magalas 8. Mga tugang, mabalik po ang programa, makalipas lang po ining mga importantihon sa nang pagirumdom. Paita na! Kong Joey. Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan,
at siniba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na Ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, at least may talento. Serbisyo Asin Reparo. Okay, sige tabi mga tugang, balik na kita digdi sa programa 6 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Mga tugang, ang oras na yan natud sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Beach Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali lang yan makuha, along National Road sa pagitan kang UST and Mariners, dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm,
boarding house. Yaon po dyan. MBY Dormitory. Ano? Safe na safe po kamo dyan. Yeah? Siringman mga tugang ang programang ini asin ang oras niya natudman sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Sabay taman ng satuyang tunay na amigo kagawad pa sa pag-asenso City Councilor Riner Burse. Kang syudad ng Tabaco and kay Congressman Atty. Jel Bungalon kang AKB Party List. Siyempre mga tugang kasabay taman si Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang SB Malinaw. Sige. Yan po sa tuyang mga katuwang. Thank you. Balik na po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako man po girarian sa indong lingkod. Ang sa indong servidor asin taga Reparo. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyong pong aldaw kita nin Wednesday. Miyerkules na no. Pet sa 13 kita ngunyan kang bulan na Disyembre taon 2023. Sundo kita alas 9. 12 días tabi, Pasko na. Kaskaso ng panahon na di. Munan mo kayo ni, bagong taon na. Laog na kita sa 2024, tabi Sir Mario Castelo. Pag naglaog na kita sa 2024, alam na. Puga-puga na dyan, tabi, pagpapaipal sa mga makarandidato. Ganyan nga ni, grabe ng paipal. Maray lamang ayakuta na kung ang pigagastos dyan sa pagpapaipal linda, sa diring pirak ninda. O sa diri, bako man sa diri ng pirak ang tigagastos, ang pigagastos, so pirak kang kaban kang gobyerno. Inyuguyugon mo yan na pagpapaipal na yan. Pero diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige. 10 minutos tabi, lipas na ang alas 8 nin pagkaaga. Speaking of ipal, naramdaman nindo so resulta kang bar exam kang nakaaging aldaw. May mga nakapasar sa bar exam pero nagngangalas so sa kuyang barkada. May hapot lang siya so sa kuyang alalay si Boy Libak. Halos tagtadon ki tarpulin. Inda ko lang sabi ni Boy Libak, inda sa nangaya tabi buskong. Digdi sa nangaya sa first district iyan na mga tadtad din tarpulin. Inda sa na sa second, ay guwapan da sa second district. Inda sa nangaya sa third district kung igwaman. Nakailing ka mo dyan sa third district na so nakapasar sa bar. Halos kada munisipyo tad nin mga tarpulin. Napig-congratulate sa iyang sadiri. Congratulations to myself. Isa na akong atitiway. Maray, tayong problema ngaya kung pirak niya ang pigagastos dyan. Tayo man niya problema kung pirak niya so pigbabayad sa pagpagibok kitarpulin. Kung ano ang pagpagibok kitarpulin ngunyan, Sir Mario? Arog ka nagsudakula, dakula bagayan tapos so pwede mong isabit dyan sa tahaw kang tinampo. Guyugon mo yan na so tarpulin kang saro man na ipal kasabay-sabay itong tarpulin man kan saro pang ipal. Guyugon mo yan. Tayo man ki problema ngayon ko na kung ang pigpabayad kang pagpa-imprinta kang tarpulinan sa iya. Pero imposible man na magbayad siya.
Imposible man nga tabi Sir Mario na gumastos. O sa intig charge siyan. Sa impig ko atabi ang pagpa-imprinta kayan. Isus kong grabing kaipal, adi. So iba nga ni na nakapasar sa bar dahil lamang nagpagibo kitarpulin. Ang ginibo nagpasalamat sa kagurang na. Ay nagpagibo kitarpulin. Isus ko din sa ro na ini napaipal digdi sa probinsya kang Albay. Kung ano ang dukot na paipal kan sa ro, iyo man sa iya. Back to back. Jesus Maria Joseph, sabi kang para simbahon. Jesus Maria Joseph. Yung hindi yan. Ay, hindi. Dahil man niya problema kung siya so nagbayad ka yan, okay lang yan. Pero kung imposible man nga, kung ako nga mapagibo, kung ako mabayad, mga 2 sana, o maximum of 5. Pero, sus ko, kada banwani, kulang na sa lagan pa sa barangay. Ay, ano na tayo? Ano yan, ma-eleksyon na? Gari bagaso, campaign para pinalya na yan. Hinay ko po. Isip-isipan daw lamang tabi ka mo. Kung maray ayan na pigigibo ni do. Sisay pang kanan matubod, na ika ang nagbabayad kapag pa-imprinta kang tarpulin na yan. Sige daw. Dahil ka nga ni nakatabang sa mga pobreng tios. Sa mga pobreng pamilya, dahil ka nga ni nakatao, iyan pa. Naiko po. Yan siya ng problema tadi. Kudidig di baga sa tuya. Okay na yan. Sir Mona Bandola, good morning tabi sa imo. Merry Christmas tabi sa imo. Baka may na baro-baro ka man dyan, mag-share ka na sana. Mag-share ka naman duman sa gift-giving ta. Sir Mon? Man ako nag-ano. So, tumabang sana. Okay na. Kung tumabang di nagdirit dito. Kita ka nagwa para ano. So tumabang sana, okay na kita dyan. Pagkatabi sermon hilinga, si sermon na si Sir Boyet Bandula, kang nanggana dyan sa dekade, lamang nga nagpagibo kitarpuli. Uning nakapasar sa bartabi sermon, Sir Boyet, sus ko, kada munisipyo, Tad kitarpulin. Grabe ang paorag sa buhay. Palibasa ngayon, maski kang inot, grabe ng paorag ngayon kan sa buhay. Nakaiwal nga ni kanda so kapwa niya man politiko kayo ito. Inay ko po. Sige. Okay lang kaya kung siya nagbabayad ka yan, dahil magkiproblema. Pero kung ang pigbabayad ka yan, pira kang kaban kang gobyerno, makiaram kita. Sa bagay sabi kang iba dyan, weather nga yan. Tasinda nga yan dyan ang yaon dyan, di magpakasaya sila, magpakasasa sila. Habang sinda ang yaon dyan. Tabako man yan forever. Nako? Kaya nga samantalon ta na habang kita ang nakatukaw ngunyan, habang kita ang yaon digdi, limasunta na. Limasunta na ang kaban kang gobyerno. Kapag bakuna kita naman ang magpupuna sa inda. Kaya kang inot, dagito nun sa ibang administrasyon, permi niyang pigpupuna ngaya dating administration. Kan ngunya naman siya naman administrasyon, dagit naman siya sa mga nagpupuna sa iya.
mga turo transparency nindo kang kalokohan nindong iyan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Turo transparency nindong iyan. Pagkarampanyahan sa na nangyayari ya. Ngaya transparency. Dududunong nindo. Mga turo transparency nindong iyan. Merry Christmas tabi sa imo, Ma'am Nilia Marcaida. Baka igwa ka man dyan na nabaro-baro, pwede mo man palayugon. Pwede mo man palayugon, itabang mo sa gift-giving ta sa December 25 sa Pasko. So, baro-baro ta sana. Kung may igwa kitang mabaro-baron di pagdirit di iton ta. Pwede nindo palan ipa-Gcash. May Gcash man ako, Sermon. Sir Boyet, may Gcash man ako. Ang Gcash number ko, 0975-985-6545. Yan tabihan sa kuyang numero. Otron nga, otro. 0975-985-6545. Yan tabihan sa kuyang Gcash. Yung mantabi yan sa kuyang numero, ang cellphone number ko, naka-register tabi yan. Sa pangaran ni Emmanuel. Palayo ko na sa nanindo kung ikaw ka mang maitabang sa Gcash. Sa 0975-985-6545. Nasabutan mo tabi, Ma'am Liz Manlapas Kapos Abalo. No, arin. Sa ano tabi, Sir Boyet, sa petsa 25 mismo. So, last year bagay, igwa ka ma. Taon-taon bagay ni. Sa rumbisi sa nagkitaman apod kay ni, makatauman kitabang sa mga tios ng pamilya. Okay na kita kaya. Maski kita tios man. Saro man kitang tabangan, kudi, ang espiritu ngunyang kang Christmas sabi, ang importante ngunyan tabi, Sir Boyet, so, bako na pigi-isip mo, sumaresibi mo, kundi so, maisi-share mo man sa imong kapwa. O yan ang tunay na espiritu kang Christmas. Bako so, ang pigi-isip mo sana, sumaresibi mo, so, magregalo sa imo, so, magtataw sa imo. Ang espiritu po kang Pasko, so, kung ano man ang may share mo sa kapwa mo. Yan tabi. Ang nadangog ko sa na yan duman kipadi. Nadangog ko sa nang kipadri. Kada pizza 25 baga tabi, Sir Boyet. Pero dapat before 25, makolekta tanata. Kaya po ang tapa yan, bugas lang tabi ngunyan ang ipapahita. Tabahalo ng bugas. Bugas sa natabi. Ang pupukusan tan bugas ta. Day baling ngaya daing isira. Basta ang importante, igwang bugas may maluto. Madali na sa na mabaro-baro ang isira. Tabi, Ma'am Liz Manlapas Kapos Abalo. Sarobra ngaya. Nga may nakaharang sa number ko. Ay na nakaharang dyan. Paano ito? Oy, turoy daw ako kung paano paghalik ang harang. May nakaharang daan. Yan ang problema eh. Pagharang-harang mo ngayon, tapos ngayon mo naaram kung paano pagbalik. Yan ang problema tayo eh. Sorry na. Kung naharangan man, kung may harang. Kung may barikada, liyon ng barikada. In the spirit of Christmas. In the spirit of Christmas. Magmahalan kayo. Magbigayan kayo. So mga hinanagit nindo, o itago sa nindo.
Yeah. So mga hinanakit nindo, itago sa nindo, isaray sa nindo. May nahilingan ako sa social media. So mga nakaiwal ko ngaya, so mga nagkadaragit sa kuya, so mga iururagad niya sa kuya. Sa 2024 ngaya, lalo ngaya ka munguragan sa ko. Sabi naman sa una ganyan, dumasuri ako sa inyo. Kaiwal ko manggiraray ka mo sa 2024. Kaya, huna ko ipanauman. Ang arin. Arin ang ipanao ta. Ma'am Liz, ano na naman ang pahit mo na naman na arin? Garirong send ka na naman. Arin man ipapanao ta dyan. Ang ipapanao ta digdi, si-share ta, sumashare man sa to. I-share ta sana kung ano man so ditang mabaro-baro di. I-share ta man lamang. Malay mo bumarato baga lamang ang bulinaw o di sabayan tang bulinaw. May bugas ka na, may isira ka pa. Next week na ako mapadika, sabi ni Sir Cassie William. Si Sir Cassie William, automatic permiya. Dahil katabi Sir Mauli, ngunyan ng Pasko, ano rin to si Sir Cassie William, bata so paguli kay ni narong timing ma. Dahil ko lamang nahampang si Sir Cassie William, grabe pati so preparasyon. Grabe so preparasyon ni Sir Cassie William. Mainom nga niya kita, Sir. Problema ta. Wrong timing man so paguli kay ito ni Sir Cassie William. Dahil ko lamang nahampang. Dahil lamang kami nagka-jamming kay ito. Langinit kaya so panahon. Di sige ha, pagtarabang-tabangan tayo. Ni kung dahil may magtabang subiit. Pero di ako mahagad ha. Di ako mahagad sa mga politiko. Di ako mahagad. Sir Buyit, bako man ang politiko. Bako ang politiko, Sir Buyit, talagang nagtatabang na yan. Si Sir Cassie William, automatic ka. Bako man ang mga politiko. Kaya so, gusto pa tabi magano. Palayo ko na sa nanindo sa Gcash nindo. Ay sa Gcash ko. Bako, nga ta, pag na barikadahan ang number, dahil na kakalaog tabi, Ma'am Liz, pag barikadahan. Ay, nako. Paano tatabi aliyon sa barikada? Aram ko, pagkatapos kang event, ihali ng barikada. Natatapos na sa event. Tapos na tabi sa event. Di ba sa barikada? Ang barikada bagaso, para mentras nagkarikudal, nganing day dumugon kan tao, di ba? Barikadahan tangaya nganing day may makalaog o araw kaya. Pagkatapos kaya, ihalik sa barikada, tatapos na sa event. Dito? Sige. Nahiling mo ni si Vice Mayor dyan sa Tiwi. Kaya, dyan taka na ha. Dyan taka na kaistorya. Ano maninin, may mga bahala na naman ako. Ma'am Liz ha, bahala ka na. Basta ito so number ko ha. Pasensya na kamo so mga nakapunbo kaya digiday na. Ang cellphone ko ngunyan, balik kita sa kitkitan. 0975-985-6545. 0975-985-6545. Bahala na tabi. Okay, sige. 27 minutos. Lipas po ang alas 8. May maray na bareta na naman tabi, Ma'am Liz. Naman sa mga kawani ng pamahalaan.
makakareceive na naman ki hanggang 20,000 de pesos. So pigaapod na service recognition incentive. Pirmado na inikan sa tuyang presidente. Marayon talaga pag nasa gobyerno. Adi, sabi di kasabay databi ang posibleng makaka-receive ka ini na incentive, iyo databi ang mga civilian employees, military personnel. Ano kasabay tabi di serbuyit sa mga retired? Serbuyit? Kasabay digdi sa mga retired? O sabi digdi kasabay sa military personnel and armed forces of the Philippines. Philippine National Police, kasabay man sa mga taga Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Correction. So mga nagtatrabaho databi sa Philippine Coast Guard, na iburubumba kang tubig kan China. So sa tuyang Philippine Coast Guard mga toga, kuto sa ayungin Shoal, dahil nakakalaog duman, tabi burubumba kang tubig kang Coast Guard man kan China. Dahil nakakadasdas baga subar ko kang Pilipinas, bumba pa sa nayang kang tubig. Iyo, ibiyugon mong, dahil nakakalusot subar ko ta. Bubumbahon kang Coast Guard kan China kitubig, sus ko, biyong pigtatalbos at barkota. Nahiling ko lamang so, kang aki pa ako, nagkakawat-kawat ako, nag-ibo kay buro barko baga. Ang buro barko baga kay ito, pigigibo, papel. Gari ko nang na isip mo niya na, subur ang barkota, gari man sa na papel. Sumpiton ko tubig, malubog na. Ay, inda ka daw, tama, Ma'am Liz. Naunambihan so Philippine Coast Guard. Naunambitan digdi sa Philippine Coast Guard, National Mapping and Resource Information Authority. Iyan da sa mga posibleng makareceive. Kaya ning pig-upod na Service Recognition Incentive. So mga empleyado databi na nagtatrabaho sa mga lokal na pamahalaan, aron kang local government unit, nakadepende databi sa kapasidad o kaya pundo kang local government units din daw. Yun so guidelines na pigahalat kan mga nasa LGU na pag-igwa pangaya kitang imo, may pirak pa kita, may pundo pa kita, pag may guidelines, go! Ipamibigay natin yan sa mga kawani ng gobyerno, sa mga empleyado kang local government unit. Pero depende nga niyan, kung igwa pa kamong pundo, may imo pa kamo. Dahil na ngayang imo. O to baga ngaya, pinaputok na ni Mayor. Imbis ngayang maitaw ito, baga pinaputok na. Ay inay ko po ka mo. Nay naman nga, upo sa supira ko, pinaputok na baga. Sabi digdi, so mga contract of service o kaya mga job order na nagserbida sa posisyon na dai mababa sa 4 na bulan, matatawan man daa nin one-time gratuity pay na dai malampas sa 5,000 pesos. Yeah, very good, very good, very good. So mga ang sabi digdi mga tugan, so mga contract of service. Tama na palakpak. Tama ng palakpak nga nito. Dahil naman nga ni 8,000 doon. Pinaputok na ni Mayor. No, mana. So mga contract of service, tapos so mga job order na nagserbi na sa posisyon na daida tabi mababa sa
4 na bulan. Matatawan man databi ki 5K. Dahil mababa sa 5K. Tandaan po nindo ha, hindi tabi, depende tabi ini kung igwa pa kamong pirak. Kung igwa pa po ki natatadang pirak ang sa indong mga local government units. Nasabutan tabi. Takong dahil ng kinawara, dahil na kinawalat, dahil na kinatada, pinaputok na ni Mayor. Dahil kamong maginibo. Dahil na Yo. Hanggang sana ini sa maray na barita. Yo, hanggang na sana ini sa maray na barita. Kunday natabing savings, kunday natabing pirak sa mga local government units ta pinaputok ng inay ko po. Yo. At least ang importante kung maray na barita na makakareceive po sa mga kawani ng pamahalaan. Service recognition incentive. No rin do ini tao. Aprobado na kayo ni kan sa tuyong presidente. No rin do ini tao. Baka lamang itaong niya na si Mana bago magpasko. Tawa na naman nindo bago magpasko. Tanganing biyo-biyo ang kaugmahan kan mga kawani ng pamahalaan. Nganing biyo-biyo. Tahon ni pan magayon na barita. Pero pa, isabay-sabay tanin ito, puro si Ambida digdi, puro si Presidente. Si Presidente Bongbong Marcos Jr. mga toga, tig-deklarar po na special non-working day, ang December 26, 2023. Sir Paul Bibal, kumusta tabi pala? No rin ka mauli. Ayalat ka, garima pa-blessing si Pading Joe. No rin so pa-blessing ni Pading Joe Bunto, gari sa Sabado. Sir Paul Bibal, mapa-blessing si Pading Joe Bunto kan sa iyang mansyon. Duman sa, ano yan ang barangay na, San Roque pa ito? Yuguyugon mo yan. Lingaw ko na nga ni, tadain ako nakakaduma. Gari sa pitya 16 ito, so dahil kundi ako nasasala, sabi ni Pading Diyos sa kuya, ngayon pa dumigdi ka ngaya, publishingan ko na ngayon sa kuyang mansyon. Kuyugon mo si Pading Diyos Bunto tabi, Sir Paul. Partiyo ng mansyon duman sa Ikaw mas ka ngaya. Partiyo ng mansyon duman sa may San Roque. Digdi ngaya ako pa di pag nagbabagyo. At duman sa original na harong ni Pading Diyos Bunto, sa Purok 6 kan San Roque, pig-abot duman ki tubig kidagat. May sarong nga ni duman bagyo, Sir Paul, na uminabot na sa tubig dagat duman sa ibaba ninda. Kasi 2 story man sarong niya. Uminabot na duman sa ibaba. Sabi kan mga tauhan niya, igwa man ki nagdadaragos baga duman ng mga parasira. So mga supplier ki sira. Ni Sir Paul. So tubig sa baba kang harong ni Pading Diyos duman sa may pier, diyan sa may San Roque. So tubig, halos kabaga na kang sa iyang first floor. Gumasod daso sa iyang parasira duma. Ayaw sinda duman sa taas nagtarago. Grabe, makusog nga iso bagyo. Tapos dakulaon pa sa tubig. Sabi da kan saro duman tabi, Sir Paul. Abandon ship nga, boss. Abandon ship.
may mga naaraman pang abandon ship so para sira na yaon duman. Igumin asod aki padingyo. Buwa ka ngaya. Marunokso ngaya kita dyan sa luwas na imbis nga safe kita digdi sa taas. Malukso ka ngaya dyan, di nagburutod kita. Ano? Kailing mo na. No. Nahiling mo na ya. May mga naaraman ka pa ngayang mga abandon ship. Mo nga niaram na pag luminokso ka ngayon dyan sa luwas, siguradong mabubutod ka. Unay kita digdi sa taas, safe kita. Ma-abandon ship ka. Pakonsilon, pag minaestor si Padinjo. Bata, si Padinjo baga bihira naman maginaw. Ngunyan, kaya ito iyo. Halos oral daw kami. Pero ngunyan, bihira na. Pero ngayon, pag dumiligdi ka ngayon pa di, tapos mabisita ngayon digdi si Pading Paul, sigurado ngayon pa di, mainam nga ako. Maski ngayon bawal. Sir Paul, pasyaran da ni Sir Paul pag uli. Gari, kundi ako nasa sala, Sir Paul, sa sa 16, December 16, gari, anniversary kaya ninda yan, ni Badinglet. Gari, anniversary, wedding anniversary ninda yan. Isasabay so pag-blessing kan sa iyang mansyon. Pandiurag talaga, Sir Paul, so araw. At makapasyar ka, talagang, Jesus ko, talagang pandiurag man si Jose minapahay. Si Jose pangaya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Deklarado tabi mga tugang na special non-working day ang December 26. Sa pinirmahan po yan ng proclamation number 425 na 425 ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang December 26 deklarado po bilang non-special non-working holiday, non-working day sa buong bansa para tabi tawan databi isapat na panahon. Ang mga Pilipino na ipagdiwang ang Pasko kairiba ang sa indang mga pamilya asin mga mahal sa buhay. Yuguyugon mo ya. Kairiba sa mga pamilya, kairiba sa mga mahal sa buhay. Kaya kung mapagulpi ka sa Pasko, o di ang 23 baga, Sabado, Saro, Duwat, Tulo, yuguyugon mo, long weekend pala. Dawa pala sa pitsa 24, mag-aga ka kita lab. Pag 25, mag-aga ka pa kita lab. Hanggang matapos ang buhay mo. Sa pitsa 26 mga tugang, daing laob, tadeklaradong special non-working day. Dawa palan-palan bumuyong-buyong ka pa. At nakakuha ka pa ki-incentive sa gobyerno. So, mga kawani ng gobyerno, di daw agurong kastuson muna. Ubuson muna. Ubuson muna. Tapos, pag balik mo sa trabaho, 27, 28, 29, tulungal daw na saan ang balik mo. Sunod naman ka, alawig na naman ang bakasyon, bagong taon na. Maray pa ngaya kayo ni mag-absent na ngaya kita, duro diretso na. Mag-file na ngaya kita ki bakasyon, leave, absent sa 27, 28, 29. Kudi ngaya malaw kita, tabag ka ngaya itaon na so incentive. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano daw si ibang LGU kung igwa pampira, ano daw kung itaunin daw after Christmas na nganing bumaralik pa sa trabaho? Sigurado pag tinaonan hindi before Christmas, ini pong service recognition incentive na ini, pag tinaonin do ini before Christmas, sigurado. Dahil nakimaralaog sa opisina sa petsa 27, 28, 29.
Sigurado ya. Sigurado ya. Tama-tamalog paman niya kita dyan. Nakuhata na sa anonin. Ay, Diyos ko, nasa natabian mga kawani ng gobyerno. Bata, may iba dyan na pasambahon pati para mapirma na sana. Pasambahon pa. Dahil daw ka mo kaya. Kung dahil man ki problema so tigpapapirmahan sa Indo, pirmahan na nindo. Bako na tigpapara pabalik-balik pa nindo. Tigpapara pasamba pa nindo. Klaseng mga empleyado ka mo. Ako magibuhan nindo kan. Bagaday ka mo na tumagikti ko ka mo dyan. Bako aron ka yan. Mamamayan muna bago sa diri nindo. So iba, dahil na naglalaog, dahil nga ako malaog sa opisina ko niyan, tapagal ako, ali ako sa seminar. Kaipuan ko nga niya magpahingalo, suskuhuna mo ko nag-attender man sa seminar, to pasiram-siram. Parabas-rabas duman sa pagseminar. Kung sa'y nakaabot-abot, tapos pag-uli, dahil ko na ako malaog sa opisina, tapagalon ako sa seminar. Ano na tayo? Arog ka ng mga kawani ng gobyerno. Subusin nga ni nindo, maski Domingo naglalaog, maski matanga yaon pa sa opisina. Pero sa mga empleyado, Sir Paul, nag-seminar sana, pag uli, dahil muna naglaog sa opisina, tamapahingalo daa. Napagal ngay ako sa seminar. Ito pala nagpararabas man sana. Yugo-yugon mong pahit nindo ya. Ay inda talaga. Talagang ang Pilipinas kung mahal, talagang magabat ng ubi. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pundo na muna dyan, mag-break ka daw muna ta. Kung ano-ano naman nga para tiwa-tiwa mo. 44 minutos tabi, lipas ang alas 8. Mabalik po kita. Kunin mo na. Joey! Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi mga tugang, balik na kita sa programa. 9 minutos na sana. Kumpyang 9 bago tabi magalas 9. Mga tugang, ang oras na yan natod sa tuya kang MBY Dormitory na magkukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. Hanapon lang nindo si Sir Vince Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali lang po nindo yan mako along National Road. Sa pagitan po yan kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, ayan dyan, MBY Dormitory. Sige, mga tugang oras niya natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Nalbay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Mursi kang siyudad ng Tabaco. Kay Congressman Atty. John Bongalon, thank you. Kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw. Sige, balik na po kita mga tugang digi sa programa. Serbisyo Asin Reparo, ako man po giraray.
Ang sa indong servidor asin taga Riparo, Manny Moksaya po ini. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ngunyang pong Miyerkules. Pitsa 13 kita kang Disyembre taon 2023. Sundo tabi kita alas 9 tabi mga tuga. Kaya pahit na kita. Pahit na kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ha, alas o kaya 7 minutos na sana. Mabibiti na kita kay niya di. Gurano so sa kungunyan kang bagas. Yugod mong may hinapot ako. Labi na pala na magti-3 mil na pala ng sako kang bagas. So, ordinaryo sa na yan na bagas ha. So mga special na bagas, labi ng 3 mil ang sako. Kaya so kabanga 25 kilos, mga 1.5 siguro, mga 1.5 sobra 1.5. Yugod mo yan. Kamahal na kang bugas. Yo. Kamahal na kang bugas. Dito ini ano? Saga na ining manungod sa ining abiso tabi kang Department of Agriculture yo sa publiko na so pagbakal taki mga karning urig yo. Tapos uning so LTO mga tugang gari sispire mo na masispire da sinda pero kasuod ma pag-agi ko diyan sa may atubangan kang opisina kang Philippine National Police diyan sa Tabaco. May LTO, may nagchi-checkpoint. Nailing ko so sarong maestro nakamotor. So maestro din nakalusot. May checkpoint nga sir. Ang ginibo kang maestro guminilid. Tighalat mga tugang na matapos sa checkpoint. Ang ngunyan, nga tatade nag-agi si sir sa checkpoint. Iyan ang hapot. Yeah. Dahil nag-agi si sir sa checkpoint, tighalat ni sir na matapos sa checkpoint, nganing mag-arali sa mga taga-LTO. O ngunya, ano sa hiling nindo kung natatade nag-agi si sir sa checkpoint? Naka-uniformihon pa pati si sir. Naka-single na mo to. Kadabis baga pag may ano pag kini igwa ki checkpoint mahiling mo sa inutan before kang checkpoint yang unja nagtatarambay dakulo na motor tigahalat so mga nagche-checkpoint nganing matapos pag natapos diday na so checkpoint madiretso na. Sabi ni Sir Cassie William no license. Yugon mo si sir. Maestro sa pampublikong eskwelahan. Maagi ang sumayim nag-checkpoint. Puminundo bago mag-checkpoint. Dahil mo na nag-agi si sir. May checkpoint nga ni. Halato ni sir na matapos sa checkpoint nga ni makalusot siya, makaagi siya. Kung umagi siya, during my checkpoint, Sir Cassie William, rimati siya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ngunyan nga, may ano si sir? Nga tataday si sir nagdiretso. Nga tataday nagdiretso si sir sa checkpoint. May ano nga si sir? Ikiyugo nindo yan. Sige nindong parabas kasi ng mga motor. Dahil man palang kamo kay mga restro, dahil mga lisensya. Sus ko. May nahiling naman ako sa social media na picturuan so aki magmotor. Ay, tatao na nga si Nini. Tatao na si Nuno mag-drive. Pasublion kang barkada ki motor. Puminarabas na aksidente.
nang damay pa ki kairiba niya, ki estudyante. Ano suluwa? Ano na tayo? Simple pleasures are made special Nandamay pa. when they're shared with you. Tapos pag-abot duman sa PNP, pahibi-ibi so nini pasensya na ngaya tabi. Tapakaugod ko pa masya na ngayon mag-drive. Faces and friends Pareta nagkaralapo sa nasukay riba mo. remember. Di pagpabayad palugod so, igwa kilisensya. Tapos iyo palugod so, dinistroso, iyo palugod so pagpabayad. May diferensya. Sparkling lights on Ring nga tabi ka mo ha. Hoy mga magurang. children. Gabayan tabi nindo sa inyong mga aki. Mili ko na kita tao na magmotor ngaya papaito nindo. A shower of stars. Mga tugang 2 minutos tabi bago mag-alas 9. Digita naman po muna para mintras natatapusan na sa tuyang programa ngunyang pong Miyerkules. I can't think Sa pangaran po yan ni SM Maestro nila doon. Sa pangaran man po yan kan mga katuwang taligi sa programa, ang MBY Dormitory, Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, si Congressman Ato Rigel Bongalon, kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Sa mga parantabay niya to, thank you. Sa aga naman kita magiribanan. 7 to 9, di po sa programa Servisyo Asin Riparo. Ako po ang sa indong servidor asin taga Riparo. Manny Mocsea po ini, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita ha. 7 to 9, sana makalusot-tulos kita. Yo, nganing duro diretso tabi ang biyaya kan sa tuyang kagurangan. Adios amigos, domo arigato. Faces and friends will always Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Mocsea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. breeze of December, sparkling lights all over town, children's carols in the Serbisyo air, Asin Riparo. by the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación,
danay na ipamibi mo kami. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano. Good.